Juju bebonlok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te ecche video bo ekkena guri tomare recap degebatte mui Guwahatittun Jalpaiguri rail station onei oi Darjeelingot hikke guri lungongoi. Te iyan tumi degotte iyan olode New Jalpaiguri rail stationot benne botte mui lungongoi. Lungei, hikke guri New Jalpaiguri station. Te mui somoy nosto no gurinei rori, te mui share taxi book gocchong. Share taxi gole ekka sosta pore, 300 tenga per head, Tata Sumo-t gurinei jan. Ene bade gari book gole ole ekka dam pore, 3000, 4000. Te belok Darjeeling-ot jade siye te podot hakkon dariyon, 10 minute sa ta hebak bile iyuni. E Sumo-an guri jelo di 300 tenga bara ekjonor. Ei bidire restaurant-o dogan. Holleo ekdom sej. Indi ebo je jaga age, toledi jaga age ghor banebar. Dol guri ekkene belano derendi gom lager sangadik gurinei. Wah, undi monun. Te Jalpaigurittun Darjeeling olode 3 ghonta lage. Ami 3 ghonta sikke je jai, te lungilong longoi mane Darjeelingot, moddedi ekko cafe elo, siyot mane jeriyon, tar poredi iyan so, to Darjeeling toy train se rail stationot, te ekkan jagat jane tame diye oi amare. Te mor aro Darjeelingor vlog agon, mui video baneyong, travel videos, se video un jar jar nahi mone hoi tumi sei pariba goi hamakkai gurinei. Te tomare hujuli gurim, tumi je seba mane mone no oleyo, thik age? अभी तक ये बहुत लंबा mall road मिला मेरे को, तो काफ़ी मज़ा आया। टूरिस्ट है ज़्यादा, भीड़ भाड़ है, tourist and locals. Te belok sangadik gurinei ojora dagong ibel mui ekkunu. Undi mon degede o bek ekkoi mon. Te bebonlok, ibe olode mor hotelor lobby bo. Thik age, indi bhat tat hebar iyot dole guri age, indi scenery mane dega ana age, scenery sebatte. Redot dole guri gom lage. And peaceful, ei indi hotel lo. Te belok ei sabo, idu sa dam 30 tenga, jidu reja 30 tenga. Te hotel bo, manager bo loi hoda holung, hille ibettun icche be cup dud gom age. Te hoda hone hoi, mi tenga un dong, hoide no laibo ar totte free gore icche motorobottun. Te tare bohut bohut thank you, karon 30 tenga se baji de do, 30 tikke YouTuber, YouTube channel age, sikkune hobor pene mane te gom piye, te hoide no laibo, no laibo. Bah.